Bankunjino berfai MBB Birkung Koloni parking ko tunijak bike rok bufang bai belai dera baika. Sangrongsil dibuni damtham tama haijorabo Agartala airport thana be khobjak MBB Birkung Kolabo parking ko tunijak bike rok bufang bai dera kha. Khongsinei hargeba khongsitam hai motor bike rok dera baika abor bisingko khongsa scooty te khongrui bike belai no dera kha bike rok thamaika. Yaglo kokto mangkino thangai soika patimong thayo airport thani naimo thang te Birkung Koloni samong tangnai te adong rok. Saimanka bike baimani tei scooty baimani aboni rang sanmani bo khorang kasaka eba sanmungna rojaka nei koktomo saimanka. সবচেয়ে বেশি গেছে এটা এটা শেষ এটা কিছু পাচ্ছে